Court rise. Get seated. In the Legislative Court sitting at Mwanza, criminal case number 19 of 2023, the State versus McDonald Chinsewu. Are you McDonald Chinsewu? Kodi zina ndino McDonald Chinsewu? Ni mumwe. You're 29 years old? Zaka za bado 29? From Chotseni village? Mmachokera muzi wa Chotseni. Yani mumwe. T.A. Kanduku in Mwanza. Mfumu ya kulu Kanduku, boma la Mwanza. You are in this court? Lero mbopezeka mbolo muno? To answer the offense of exposing a child to pornographic material. Kuyankhapo mlandu wa kuwaonetsa ana mafilimu aulaula. Contrary to Section 85(2)(d) of the Electronic Transactions and Cybersecurity Act. Komwe kuli kuphwanya kapena kutsutsana ndi ndime 85(2)(d) ya malamulo a zojambula. The state is alleging that oyimira boma kunena kuti between the months of April and June, pakati pa mwezi wa April ndi June, at Mwanza Boma in the district of Mwanza, komwe kunali ku Mwanza boma la Mwanza, you beamed pornographic videos in the presence of unidentified minors. Inu matepa kapena kuonetsa ma video olaula pakati pa ana amene sakudziwika kuti ana ndani. Have you understood the reading of the charge? Mwamva kuyikidwa kwa mlandu wanu bolo muno? Ndakumva. Do you plead guilty or not guilty? Mlandu mukuvomera mukukana? Mlandu ndukukana. The court will record a plea of not guilty. Bolo lalemba kuti mlandu mwakana. And now calls upon the prosecution to give its evidence. Ni nthawi yoti oyimira boma abweretse umboni wawo pa mlandu wanu. Much your brother worship. Mizikwa kwambiri kumpando. Since he has pleaded not guilty to the offense, popeza mlandu utawerengedwa oyimira mlandu waukana. State will proceed by parading witnesses. Oyimira boma afesa kuti akonzeka kubweretsa mboni bolo muno. We have got two witnesses in this matter. Pa mlandu kumpando tili mboni ziwiri. We are ready with them, your worship. Ife ndipo konzeka kumpando. Permission to parade PW1. Proceed. Mmakhulupirira Mulungu bambo? Kweza mkono wa manja ndipo munene zomwe ndizinena ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse. Ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse. Kutumba uno ndinene bwalo muno. Kutumba nteni mwe uno. Ukaona. Umboni nteni mwe muno ukaona ukauka. Osati wina. Osati wina. Kumaona ukauka. Kumaona ukauka. Ziko mutsitsani. You're welcome. Be calm and collected. Kamalankhula dekhani bwinobwino kuti zizimveka zimene mkulankhulazo. And you should be facing the bench. Ndipo kamalankhula mziyang'ana kuno. As well as be pausing because we'll be recording whatever you will be saying. Ndiponso mkamalankhula mzidula nchionenga kuti mpereke mpata kubwalo kuti zilemba zimene kulankhulazo. Would you please advise the court your full particulars? Luzeni bwalo lino dzina lanu. Christopher Chintengo. From which village and district that you come from? Mmachokera muziwanda. Chotseni Kanduku boma la Mwanza. What is your occupation? Mmaita chani ino? Ndimagwira ntchito. You work as who? Mmagwira ntchito ngati ndani bambo? Yaitatu cha Muzi Police Unit. Do you know the accused person in the document? Kudoimida mlandu ali mkwadziwa? Amene ndikwaziwa bwino lomwe. How do you know him? Tafotokozani madziwa bwanji wo? Amene ndikwaziwa bwino lomwe fa ali ndi business yawo yaikulu imene amapanga ku Mwanzaku. And amonesa mafilimu ma business ena hotel. Would you tell this court what happened between the month of April and June 2023? Kuti mukakwanisa kulifotokozera bwalo lino chinachitika ndi chani pakati pa mwezi wa April ndi June chaka chino? Zone kufotokoza. Abambo wabindi ndikwaziwa kaende kale. Ndinamba mpekesera. Fuka amonesa mipira.
ndi mafilimu ena ndinayo otero ndiye ndamampekesera napota akuluwa amonesa mafilimu olawula ndiye ndinazapitako nditapitako ndapitadi ndizoonadi neloweruka imene amonesa filimu yolawula ndafika mwe uchako namba chisoni ndikuona mwana wanga wene wachichepere wa zaka 7 ndi ana ena otero alimuti alimene mucha ndi ndinapeza kuti anabwerera ndipita kwa afumu kukafotokozera kena kuti ndinapita achitozi cha mmuzi ndikukagwira ndakagwire imeolera apo pano kuti tisakamene zambiri nangu adenga leno ku polisi kuti apolisi atithandize ndimene apeza ine kumpanda. Can you come again on the number of children that you found in that showroom? Kodi mungatikumbugira kuti anali ana angati amene munapeza mu showroom ya bambo tsiku limene? Mwana ukwana 12. Yeah. Anything else? Pali chofuna kuonjezerapo? Polisi yonje ine chose ndimene ndinapeza amene mwana koma chimene ndinapeza chisoni cha mwana wangu mwana ne wa zaka zichepere ndikanena chisoni adakhala ngati iwo ali ngati mwana wawo angamve bwanji amamulaula ngati amenewo mwana waeneyo ndi wa zaka 7 anakhala ngati iwo ni mwana wawo kuti akanamva bwanji ndimene nazapita kumene kukawo kwa mfumu kukawuza nasira pompo kumpanda. Your Worship, that is all in examination in chief from PW1. Kumpando ndi zomwezo zimene mboni yathu yafotokoza yoyamba mbali ya boma. Accused? Woyambira mlandu? Do you have any questions for the witness? Pazimene afotokoza mboni ya boma yoyamba mwina amafunso. ndifunso limodzi. Proceed. Afuse. Dukulu lwesikuneli jamulabwera avula mulenga mwana wanu kupita naye kunyumba wanu munakhala naye basi ndipo munamuyankhula mukuyankhulana kwanu mwana wanu anakuza nikuti ine ndinabwera kunyumba kwanu zamutenga kapena kumukakamiza kubwera naye ku video show kwangako kuti azaonera. Sindinafuse ina chilichonse. Basi zonga. Any questions in your examination? Nothing to reason, Your Worship. Kumpando FT base of Solina. Thank you for your testimony. Ziko kwa mchukua cha mboni wanu You can leave the witness box. mutakakhala pansi apo. Permission to parade the second witness, Your Worship. Mpempho lathu kumpando itene mboni yathu yachiwiri. Proceed. Take oath, sir. I swear by the Almighty God that the decision you shall be the truth, the whole truth and nothing but the truth. Ndikulumbira maso a Mulungu wamphamvu zonse kuti umboni umene ndipereke m'bwalo muno ukaona osati wina kumaona okhaokha. Your Worship, Kumpando. Detective Sub-Inspector Nsalama from Mwanza Police Station. Kumpando ine ndine wa polisi Nsanama ntchito yanga ndimagwira ku boma la ku Mwanza. Detective Sub-Inspector Sanama, do you know the accused person in the docket? Mr. Nsanama kuti woyambira mlandu ali umu amukwadziwa. Your Worship, I know the accused person who is in the dock. Inde kumpando woyambira mlandu uyu ndikumudziwa ine. How do you know him? Tafotokozani mamudziwa bwanji. Yeah, I know him as Mr. McDonald Chisel, Ndikuwadziwa iwo pokhala McDonald Chinsewu dzina lawo. who is 29 years old. Amene zaka zawo zakubadwa ndi 29. He comes from Chosen Village Mmudzi wawo amachokera kwa Nchotseni. in the area of Tradition Authority Kandugu Mfumu ya pampando yaikulu akandugu. within Mwanza district. Mboma lomwe la Mwanza. What happened for him to be found here? Nanga chachitika ndi chani kuti lero apezeke muno McDonald wa? Your Worship, Kumpando the accused person is here woyambira mlandu uyu ali m'bwalo muno lero. as per the report Chifukwa cha uthenga umene atipeza ife. which we received Umene atipeza ku ofisi kwathu. that he was conducting business Kuti amachita business. whereby he was beaming videos Kumwe amaonesa ma video olaula to the minors kwa ana chichepere. at Mwanza Boma. Kumene kunali ku boma la ku Mwanza.
Your Worship, this happened kumpando izi zinachitika between the months of April pakati pa mwezi wa Epulo and June ndi Juni 2023. chaka chomwe chino kumpando. What action did you take upon receipt of the report? Ndiye mtawandi autenga tumenewo inu ngati apolisi mnachitapo chani? Your Worship, following the report which we received, Kumpando titatsatira uthenga umene atipeza ife we made a follow-up tinawutsatira ndithu and managed to arrest the accused person. ndipo tinakwanisa ife kuwamanga oyimidwa mlanduwa. Upon arresting him, Your Worship, Titamanga oyimidwa mlanduwa kumpando we cautioned him, tinapasa chitetero bearing in mind that we seized a disc which he was using, pozindikiraso kuti tinawalanda chida chimene ankagwisa ntchito pojambula zolawulazo. so we cautioned him with the offense of exposing children to pornographic material, choncho tinapasa chitetero cha mlandu wa kuwaonetsa ana mafilimu olawula, which is contrary to Section 85 of the Electronic Transaction Act, komwe kuli kuphwanya kapena kusana ndi malamulo the Cyber Security a Act. zojambula. You have said that you seized from him a disc. Can you take a look at this? Tachiyang'anani chimenecho ndi chani? Can you tell the court what it is? Talifotokozeni bwalo kuti ndi chani chimenecho. Your Worship, these are the memory sticks or the flash disks which were seized from the accused person. Kumpando ndi memory imene tinamulanda oyimidwa mlanduyo. And I tender this as part of evidence in this court Ndifuna kumpando chinthuchi ndichipereke bwalo ngati mbali ya umboni pa mlanduwo. because they contain the videos Chifukwa mmenemo muli zithunzi which were being shown to the minors. zimene amazionetsa oyimidwa mlanduwo kwa ana achichepere. I'll record the discs in evidence as EX1. Much obliged, Worship. Ziko kumpando. You also said you recorded a statement under caution from the accused person. Can you take a look at this document and tell us what it is? Mwaluza bwino kuti mnatenga chitetero kwa oyimidwa mlanduyo ndi kutenga statement tachioneni chikata chimenecho kuti ndi chani. Your Worship, this is the caution statement which was obtained from the Kumpando accused person. ndinacho manjamu ndi chikata cha chitetero chimene natenga kwa oyimidwa mlanduyo. With your permission, Your Worship, Pemphalanga kumpando allow me to read in Chichewa. kuti ndichiwerenge mchilankhulidwe chachichewa. Let's proceed. Pitizani. Ndizoonadi pasikuli panachitika zinthu zambiri zimene anthu ena amaganizira kuti ndimaonesa ana mavideo olaula osakhala bwino. Ineyo chomwe ndikuziwa ndichonena kuti anawo sindinakatenge mmakwawo. Anawo anabwera okha kuchoka kunyumba kwawo ndipo amayenda okha ndikubwera kuzaonera. Pachifukwa chimenechi anabwera kuzaonera ine monga business sindikanachitira mwina koma kupanga zomwe ndimaziwa kuti ndipeze ndalama. He signed, Anasainapo Detective Sub-Inspector Mwasi signed as a police witness, ndipo amwasi anasena ngati mboni ya polisi. and I signed as an investigator. Ine nasena ngati wofufuza pa Your mlanduwo. Worship, I tender this as part of evidence in this court. Ndifuna sinchipite chikata kumpando kubwalo kuno ngati mbali ya umboni pa mlanduwo. The caution statement will be recorded as EX2. Much obliged, Worship. Ziko kumpando. Do you also please take a look at this document? Tachioneso ni chikatachi. Your Worship, Kumpando. this is the very same formal charge which was administered to the accused person who is the underdog. Ichi ndi chikata chimene nampatsa mlandu oyimidwa mlanduyo amene ali bwalo muno lero. Allow me to read, Your Worship. Pemphalanga kuti ndichiwerenge kumpando. Proceed. Pitizani. Mlandu ndaumva ndipo ndikuukana. He signed on it. Anasainapo kumpando. Detective Sub-Inspector Mwasi signed as a police witness, Amwasi anasena ngati mboni ya polisi. and I signed as an investigator. Ineyo nasena ngati wofufuza Your zankhani. Worship, I also tender this as part of evidence in this court. Ndifunanso chikata chimene chipereke bwalo ngati mbali ya umboni pa mlanduwo.
This will be recorded in evidence as EX3. Much obliged, Your Worship. ziko mpando. Your Worship, that is all in examination in chief from PW2. Kumpando umboni umene tinali nawo chokera mboni yathu yachiwiri ndi omwewo. Accused, do you have any questions for the witness? Oyimbidwa mlandu mwina mafunso pa mboni umene aperekerawo. Thank you, Detective, for your time. Ziko kwambiri chifukwa cha nthawi imene mwataya mboni muno. State, do you have any questions in re-examination? Oyimira boma mulinanso mafunso mboni anu. Nothing to re-examine, Your Worship. Tibe nawo mafunso. Thank you, Detective, for your time. Ziko chifukwa cha nthawi imene mwataya mboni muno. You may leave the witness box. Mutakutukamo kakhala pansi. Your Worship, Kumpando. with these two witnesses, Ife tinali mboni zokhazi ziwiri. as closed its prosecution case. Tikafika pamene ife oyimira boma ndi kuti sititanenso mboni ina leo sitamaliza mlandu wathu. That is all. Ndizomwe zikumpando. After closure of the prosecution's case, Oyimira boma tamaliza obwesa mboni zawo mboni muno pa mlanduwo. this court is directed by Section 254 of the Criminal Procedure and Evidence Code Mbolo likusogoleredwa ndi section 254 lakawizilika mlandu amapando mbwalo. to decide whether the accused has a case to answer or not. Ndicho linga libwese maganizo ake ngati oyimira mlandu ali ndi mlandu kapena alibe. Following an assessment, Bwalo litawunikira bwino lomwe. the court has made a decision that the accused has a case to answer. Bwalo lafika maganizo na kuti oyimira mlandu ali ndi mlandu utayankhepo. Therefore, the accused is required to make his defense Pachifukwa chimenecho bwalo likuwapempha oyimira mlandu kuti aziteteze. as the prosecution has made a sufficient case requiring the accused to answer. Chifukwa oyimira boma abweretsa umboni wawo othika kwabwino bwalo muno kusonyeza kuti oyimira mlandu ali ndi mlandu utayankhepo. In the given circumstances, Ndi mmene zililimu. the accused has the right to give their evidence, Oyimira mlandu ali nawo ufulu woperekera umboni or he can exercise his right to remain silent, kapena atakhala chete osalankhulapo kanthu and he can also call witnesses to assist him in his defense. kapena atakuitananso mboni zimene akukhulupirira zingawathandize pofuna kuziteteza. Accused person, Oyimira mlandu. will you give evidence, or you will call witnesses, or you exercise your right to remain silent? Kodi msankhapo chani kukhala chete kuitana mboni kapena mwe nokha kuziperekera umboni kuti muziteteze. ndekha ndiyankhulapo. This court will adjourn for a few hours Pachifukwa chimenecho bwalo limisidwa kale kwa maola ochepa to give you the opportunity to prepare your defense. ndi cholinga chokuti bwalo kupatseni mpata kuti mukakonzekere pamene mufuna kuziteteza pa mlandu wanu. Call guys. Get seated. This court adjourned to give the accused time to prepare his defense. Bwalo limisidwa maola ochepa ndi cholinga kuti oyimira mlandu akhale ndi kampata kuti akonzekere pofuna kuziteteza. Accused person, Oyimira mlandu please move into the witness box. mutuluke mmenemo mukalowe ku boxilo kwezana mkono wamanja mukhulupirira Mulungu Ndimakhulupirira Mulungu. munene zomwe ndizinena ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse Ndikulumbira pamaso pa Mulungu wamphamvu zonse kuti umboni umene ndinene bwalo muno kuti umboni umene ndinene m'bwalo ukhala muno woona ndiwoona osati wina osati wina koma okhaokha komaona okhaokha. zikwamwitsitsani. The floor is yours. Proceed to give your evidence. Bwalo akupasani mpata kuti tsono muyambe kuperekera umboni ofuna kuziteteza mlandu wanu. Chabwino, ineyo business yanga ndionesa video, ndipo business yanga ineyo imandiyendera kwambiri mokuti ndapanga zitukuko zambiri kuzera ku business ngati imene yonesa video iyi. Nthawi zambiri ndimaonesa mipira ndi mafilimu ena otero. Awawawa mafilimu olaulawa sikuti ndimaonesa nthawi zonse ayi. Mafilimu olaulawa ndimaonesa mwapo ndi apo kuti ndizitha kupezako drama yambiri. Ndiye ndikamaonesa mafilimu olaula amene wawa ndimakweza mtengo kuchoka pa 100 kwacha pa mafilimu amene asali olaula ndimapanga 200 kwacha. Ndiyo linga yonena kuti ana asamathe kukwanisa kuzaonera filimu zolaulazi. Komabe pamapezeka kuti ana ena amatha kukwanisa kupezeka ndi 200 kwachayo. Ine ndi wa business
pabwera mwana ali ndi 200 kwacha sindingathe kumukana naye ndimamulowesa kuti aonere chifukwa ineyo ndikufuna ndalama ndikapanga chocho ndimatha kupeza ndalama zambiri pa filimu imeneyo ndiye choncho ineyo mundiganizire ndithu mawu anga ndi amenewo. State, do you have questions? oyimira boma mwinawo mafunso akulawa Much obliged, Your Worship. ziko kwambiri kumpando I've got few questions. ndinawo mafunso ochepa chabe. Mr. Jim Sew, Bambo Chinsewu, do you have children? mulinawo wana ku nyumba ino? Ndinawo wana. How many? Mulinawo wana angati inuyo? Ndinawo 4. What are their ages? Tachwa ni zaka anafulo kwa alisa ni zaka zingati? Pali wina wa zaka 17 ndiye pali wina wa zaka 14 ndiye pali wina wa zaka 12 ndiye pali wina anu omalizira amene ali ndi zaka 9. I believe you watch some videos with them. Am I right? Ndikubiwa kuti mwina mukakhala mkunyumba kwanuko ndi ana anu aja mayang'ana suma video. Timaonera ndi tumadzulo pogona. Do you watch pornographic videos with them? Mwina muli ndi ana anu maonera ma video olaula ndi ana anu? Sindione ana limodzi. You do so because it is wrong, right? Maita chimene chifoma zoti ndikulakwitsa kuonera ma film olaula ndi ana? Ndicho kumene. But you allow other children to watch these pornographic videos at your video show, right? Koma ana anthu ena ana anzanu mmaloleza kuti azikaonera ma film olaulawo. Nanga si business ndimapanga business. Your Worship, that is all from the state. Thank you. Do you have any other witnesses aside your testimony? Pambali pa kuperekera umboni mbolo muno nokha muli nayo kapena wina ake amene angakuthandizeni ngati mboni? Palibe. At this point, the court will adjourn for a few days. Pamene tafika pa bwalo limisiro kale pa masiku angapo to prepare its judgment on whether you are guilty or not. Ndicholinga choti bwalo likakonze chigamulo kuti ngati muli olakwa kapena ayi. Tiime tonse.